Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Mentang-mentang saya paling kecil, saya dijahatin banget. Lihat lu pembalasan gua Mang Toing, Mang Kauk, Mang Gordon, Mang Tolai. Udah kunyit. Lu demen aja kayak ibu kagak dapet BLT. Sobat dah, kagak mamang kagak ponakan, mulutnya nyakinin semua. Jali, gua kecil-kecil begini, gua udah punya anak ya. Kagak kayak lu, anak dibuang mulu ke WC sama di kasur oyo. Gua lah marah amat, Ming. Lu ngapa Romana kesel banget? Gua dibully mulu sama Mang Toing sama Mang Gordon gara-gara gua ketiduran di puncak. Lah, kok bisa? Bisa lah. Kalau perut udah kenyang juga bawaannya ngantuk aja. Udah gitu gua udah 3 malam belum tidur, Li. Buset, ngapain lu 3 hari 3 malam kagak tidur? Mikirin inces, kagak lenje-lenje. Gua jadi gagal WD, Li. Lagian dimainin terus, ketahuan kagak lenje. Pindah dong ke Bandito. Tahu ah, di mana juga kalau emang lagi rungkad kagak bakalan menang, Li. Lah, itu lu tahu. Ngapa masih main ayo dah? Lah, lu aja masih main ayo. Gua mah iseng-iseng doang. Iseng-iseng motor kejual. Itu mah bukan iseng-iseng, tapi emang niat lu. Li, bayarin saldo apa, Li? Mana? Gua aja lagi rungkad mulu ini. Ya ilah, gue yakin banget ini, Li, pasti WD. Soalnya udah sebulan nih gue belum depo. Udah gitu, ini kan awal tahun, Li. Pasti dikasih maksud, Li. Nih, Mang, gue ada, Mang. Tapi ada biaya adminnya ya. Katanya abis rungkad lu 3 hari 3 malam. Ini mah duit bini gue, Li. Boleh di TF sama emaknya. Jadi kagak, Mang? Jadi sih, tapi jangan segala ada adminnya apa, Meng? Tega bener lu sama temen. Iyalah, kagak untung saya kalau harga normal, Mang. Kita boleh temenan, tapi kalau soal duit kita musuhan dulu. Ya udah, gue bayarin saldo gocap dah. Jadi berapa? Jadi 70.000, Mang. Buset, yang bener lah, Meng. Mendingan gue beli ke konter kalau begitu. Lah, gida sono ke konter kalau mau. Konter mana yang buka abis tahun baru? Emang kagak ada yang buka, Li, konter? Ya, Mang, gue tadi mau depo sebenarnya. Pada nutup liburan tahun baru kali. Jadi kagak nih, Mang. Kalau kagak jadi, ntar harganya berubah nih kalau gua udah di rumah. Gimana ya? Malah duit gua tinggal cepet ini. Ya udah ya, Genda nih. Kembali ya, 30 sini. Oke, siap. Tuh, udah ya. Kembaliannya ntar dulu ya, gua tukarin ya, Mang. Ya udah, gua tungguin di sini. Sono buruan. Udah, Mang, langsung depoin. Mumpung piling lu lagi bagus nih. Kalau ditunda, ntar yang ada berubah lagi RTP-nya. Iya juga ya. Yaudah dah, gue depoin dah sembari nungguin Cimeng. Oke, saatnya pencet-pencet ceria. Mang, kecilin aja bednya 200 perak. Soalnya kalau gue pantau sih kagak gacor itu, Mang. Masa dari tadi ditarik ulur aja, Mang? Iya sih, tapi feeling gue masih bagus ini, Li. Belum tentu, Mang. Kalau tembakannya langka begini mah, yang ada keburu habis gara-gara nyari skater gratis. Iya juga ya. Ya udah dah, gue turunin. Wah, dapat, Li. Tuh, berarti gacor kan di bed 200 perak, Mang. Iya juga ya. Tapi skater 5, Li. Biasanya kalau skater 5 jelek, Li. Kata siapa lu, Mang? Mitos itu mah. Gua kata Bang Toing, Li. Ya ilah, hari ini masih percaya omongan penjudi. Iya juga sih. Udah pencet, kita lihat dalamnya. Oke dah, oke. Udahlah, mau nembak kapan ya aki-aki? Wah, gue pengen nyangkut, Li. Wah, maksud ini lu, Mang. Apa gue bilang, gacor kan di bed 200 perak? Akhirnya maksin juga, Li. Tapi sayang ya, bed 200 perak. Coba tadi kagak lu suruh turunin bednya. Lumayan itu, Li, 4 juta. Buat open BO mah. Iya juga ya. Nih Mang, kembalian lu. Kagak usah dah, Meng. Udah ambil aja buat lu kembaliannya. Lah, serius lu, Mang? Wah, abis JP lu ya. Gacor, Meng. Di awal tahun. Langsung kem, maksud, Meng. Suntik lah, Mang. Sini, gua kampak pala lu ya. Biarin saldo mahal banget. Udah gitu, gua lebihin kembaliannya 30.000. Masih ada minta suntik. Meng, Meng, makan teletok. Buset. Ya udah saya bayarin saldo dah nih, Mang. Lah, sini. Tapi ada adminnya, Meng. Mampus lu dibalikin, kakak. Iya. Ya udah saya bayarin saldo gocap, Mang. Nih, gocap. Adminnya gocap ya. Buset, mahalan lagi. Yang bener lah, Mang. Tega banget lu, Mang. Tadi gue cuma 20.000 adminnya. Ingat, Meng. Duit kagak kena kasihan, Meng. Mau lu temen kek, saudara kek. Kalau soal duit mah lain ceritanya, CS. Dah, malahan konter beneran nutup lagi. Udah, jadi kagak nih lu. Mumpung lagi gacor nih, awal tahun. Yaudah deh nih. Tuh, ya rugi deh gua. Mang, gua bayar saldo juga nih, gocap. Sini. Tuh, udah, Li. Lah, kok Jali bayarin gocap, beneran gocap juga, Mang. Dah, terserah gua lah. Kan yang punya duit yang berkuasa, Meng. Jadi suka-suka gua dong. Pak. Najis gua mah. Awas lu kalau gua masukin. Udah ah, gua gak mau main di sini. Kagak ada yang ngenakin pisan bocah sini mah. Ada yang muda tapi ngeselin. Ada yang tua tapi dongkolin kayak bocah. Gua pindah juga nih ke planet Pluto. Saatnya sepin-sepin harapan. Wah, gacor nih. Kayaknya tembakan mulu. Puter nih. Ada yang lagi berburu Petrus nih. Petir kali 500. Ya ilah, ada aja ya. Awas, Mang, gue lagi fokus nih. Jangan diganggu. Buset deh. Jangan fokus-fokus main slot, Meng. Ntar melarat lo. Tuh kan, tembakan 50 lewat. Lu sih, Mang, ngomong mulu ah. Jadi gak nyangkut kan kali 50-nya. Emang udah disetting, Meng, sama admin. Biar penasaran. Ada lagi apa itu? Ada kali kalau gocap mah. Au ah, kagak ada. Gue aja abis dibagi sama Mang Sungkem ini saldo 200.000. Ada acara apa emang dia bagi-bagi saldo? Dia kan lagi ulang tahun, Mang. OTW. Mampus lu gue kerjain. Si Meng dilawan. Kudu makan menyan 3 karung dulu lu, Mang. Kekekek. Lah, kok saldo gue tinggal 13.000 ya? Buset deh, bednya lupa gue turunin. Ya dah, apes. Lah, sepi amat ini tembakannya. Ah, paling juga kayak tadi kali. Tembakannya jarang, pasang heater gratis. Langsung max win. Gue gedein ah bednya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Kami ucapkan. Selamat ulang tahun, Sungkem. Mana kem jatah gua? Iya, kem. Pokoknya gue doain lo biar panjang umur, sehat selalu, dan murah rezeki. Pokoknya yang baik-baik dah buat lo. Lah, emang siapa Mang ulang tahun? Udah, kem. Gak usah malu-malu. Ulang tahun saya Mamang udah kelewat bulan Agustus. Buset dah, berarti Cimeng goro ya? Emang sialan bener dah Cimeng. Lagian Cimeng dipercaya, dia kan otak-otak Fir'aun. Ayo kita samperin Cimeng. Mampus lo, mampus lo, mampus. Rasain lo, gue pecahin biji lo. Rasakan ini, rasakan itu. Wah, ampun Mang, aduh, biji saya tinggal atuh Mang, ampun, aduh, enak, aduh, Mang, aduh, lagi.